Shvngbe gvpv̀m vrá shóngshø̀ng we pème nvmchv̀ng rì yalvbán nø v́mpà mvv́m vnvtshì nø vjúrøtshì we dvtø̀ taqkèní nvmbat tiq lvbán kaq nøngmaq høq bǿà íe. Rø dø we gvray dvbù mungkà nø Mate lèga 4 tut 1 ciq kèní 11 ciq yv́ng íe. Yamungkà yv́ng cv́ng koqkv́m pèí Yesu svng dvløtò lòng mungkà kaq nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Inìnø shvngø̀mré kèní yadø v́mpà mvv́m vnvtshì nø vjúrøtshì we dvtø̀ kaq tvnùò lòng nø kapvt dvpvt íe wa we kaq nøngmaq dvdvm we dvtø̀ taq nvmbat tiq nø Yesu ang vdè gø v́mpà mvv́m 40 ni 40 yaq v́mpà mvv́m vnvtshì nø vjúrøtshì we lòng svng nøngmaq jùm lèga yv́ng yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wedø v́mpà mvv́m vnvtshì we mèpvng Yesu nø gvray ó angó chutchv́ng we bv̀nlì kaq waò lòng svng tá lúnshì. V́mpà mvv́m vnvtshì we rvtø̀ kaq shvngø̀mré kèní wedø tvnùò lòng nø dvkv́mshì we angcǿngcè gǿ vrv̀m gø gvray nvng vrá v̄le, gvray nø mvrà dá we vsvngrì kaq chutlv́m dvpvt nøngmaq nvng tìrá v̄le wa mekaq téwa dvdvm lúnlv́m dvpvt gø gvray ó jejúrì svng nøngmaq téwa shvgon lúnlv́m vtō lúnlv́m dvpvt gø Satan pè dvlutò tvràrì pvlacè nvng nøngmaq gúngshà kaq gvyaq dvzárò tvràrì shvngbe dvlutò tvràrì shvngbe kaq dv́ng lúnlv́m dvpvt gø téwa vjúrøt dvzaqshìlv́m rvtø̀ kèní shvngø̀mré wedø tvnù lòng íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø kagvp angli dvgvp kèní gø wedø v́mpà mvv́m vnvtshì nø vjúrøtshì we tvràrì kv́mshì we angcǿngcèrì nvng Juda vsvngrì yv́ng yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Vrá nø kagvp angshǿr rvtø̀ yv́ng ínìgø wedø v́mpà mvv́m vnvtshì nø vjúrøtshì we tvràrì kaq gvzá yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Yesu kaq Yohan ó dvzárì Yesu kaq røt rvtø̀ taq ngàmaq dvzárì nø v́mpà mvv́m vnvtshìe. Nàó dvzárì nø kapà rvtnø v́mpà mvv́m màvnvtshì we tvrà màvl ma wa nø Mate lèga 9 tut 14 ciq kèní 15 ciq yv́ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Yadø v́mpà mvv́m vnvtshì we tvrà nø nøngmaq ó pvlacè nøtrø̀m gúngshà kaq gvyaq dvzárò rì svng vdè ó nøt svng cv̄n døng we tvrà kaq vgvmlv́m dvpvt gø gvray ó shóngnøt tvrà gvray ó nøt kaq gvrayí shóngshì we tvrà kaq téwa lúnshìlv́m cv̄n dønglv́m dvpvt gø pvlacè nønggø̀n téwa lúnshì nø nøngmaq pvlacè nvng nøtrø̀m nvng gúngshà yv́ng vhvpshì we dvløtò mvrà wá dvzárò tvràrì kaq shvmv́nglv́m dvpvt gø íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Dini rø dø we yamungkà yv́ng Yesu kaq chv́ng koqkv́m pèí vsø̀m pv̀n taqkèní dvløtò lòng svng yv́ng lúnshì. Nvmbat tiqpv̀n kèní nø v́mlv́m aqlv́m tvrà taqkèní Yesu kaq dvløtò lòng íe. Yesu svríshì rvtnø koqkv́m chv́ng koqkv́m pèí ya lóng yarì svng zìdong laqí long dø dìká mò wa nø shø̀n ò rvtø̀ Yesuí kadø shø̀n ò ma wa nø vsvng zúnshì we lòng nø zìdong kèní wa mèí gvray gvsvng nønggøp kèní búngshì we mungkà taqkèní íe wa nø Satan pè kaq wedø dá ngò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Kv́mshì we angcǿngcèrì yv́ng gø v́mlv́m aqlv́m tvrà taqkèní nøngmaq kaq Satan pè nø dvløtò wa mé svng gø nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Wedø v́mlv́m aqlv́m tvrà taqkèní gúngshà pvlacè kaq gvyaq dvzárò dvløtò rvtø̀ taq nøngmaq pvlacè dvpvt nø jø̀ngjǿng gvray ó nønggøp taqkèní búngshì we mungkà taqkèní nøngmaq dvløtò tvrà kaq dv́nglv́m dvpvt íe wa mé kaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Satan pèí Yesu kaq vní pv̀n dvløtò lòng nø kapà í ma wa nø ana pawa taqkèní dvløtò lòng svng gø nøngmaq tá lúnshìe. Nà nø gvray svng angcè í kvtkèní nø pv̀ngkà èkøpshì wa nø Satan pèí wedø noqngø̀m tø̀ngnu zungmuq kaq Yesu kaq shø̀n ò taqkèní wedø shø̀n ò. Inìgø Yesuí kadø shø̀n ò ma wa nø vkàngpèí ang dø Yesuí kadø shø̀n ò ma wa nø gvray gvsvng nø gvray gvsvng nà vkàngpè kaq nàí dvløt mvdaq wa nø shø̀n ò lòng svng yv́ng lúnshìe. Ana pawa lún mvyǿ rvtnø mvgvm màshvla we bv̀nlì mvgvm màshvla dø shø̀n ò mvgvm màshvla dø dvdvmò dvløtò tvrà kaq vhǿmò tvràrì gø angcǿngcèrì té gǿ vrv̀m yv́ng gø v́l sháshì we tvrà v̄le. Wedø í we rvtø̀ taq ana pawarì kaq lún mvyǿ rvtnø mvrà wá sháò rvtø̀ taq gvray gvsvng vkàngpè kaq nøngmaq dvløt mvdaq wa we svng gvray taqkèní lúnshì we ana pawa gvray nvng vrá vl we taqkèní lúnshì we ana pawa svng téwa kv́mshìlv́m dvpvt gø íe. Vrá nø cv́ng koqkv́m pèí Yesu kaq dvløtò rvtø̀ taq rvgaq ó dvrèrì taqkèní gø dvløtò mé svng yv́ng lúnshìe. Vháng we shìgùng svng shø̄ rò nø nà køng èkøpshì nø ngà svng ènoq ngà nìnø ya móngdan shvngbe nà kaq zílv́m íe wa nø Yesu kaq dvløtò we rvtø̀ Yesuí kadø shø̀n ò ma wa nø Nàí nø Gvray Gvsvng nà vkàngpè kaq ènoqò nø ang svng wa dvzøm ràe wa nø Yesuí shø̀n ò lòng svng tá lúnshìe. Kv́mshì we angcǿngcèrì gø rvgaqó vpǿ tvng we dvrèrì kaq shóngshì rvt nø yadø dvløt vhǿmò rvgaqó dvrè svng noqò nø mvrà wáshàò tvràrì gvzá vl mekaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yadø v́mlv́m aqlv́m tvrà taqkèní gø, ana pawa taqkèní gø, rvgaqó dvrè taqkèní gø wedø í we tvrà kaq téwa shóngshì rvt nø dvgaq vnvm vchvngrì kaq mvgvm màshvla dø vnvm vchvngrì nøt za dø wáò tvràrì gø gvzá v̄le. Yadø í we tvràrì kaq vhǿm we rvtø̀ nøngmaq nø Gvray kaq noqshì we, Gvrayó pawa kaq kv́mshìe, Gvrayó mòngkà taqkèní léshì we mòngkà kaq nøngmaq vtō taqkèní Satan pèí dvløtò lòng svng nøngmaq dv́nglv́m dvpvt gø íe. Dvgá tvràrì gvzá kèní gø nøngmaq kv́mshì we angcǿngcèrì kaq dvløtò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Inìnø jø̀ngjǿng vpǿ tvng we v́mlv́m aqlv́m tvrà nø Gvray mòngkà íe. Wamekaq gø vrá nø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Jø̀ngjǿng ana pawa nø Gvray nvng tiqrá vl we tvrà íe. Wamekaq gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Jø̀ngjǿng ìshut ìgv̀n nø rvgaq dvrè mv-í nø Gvray kaq lúnshì we tvrà nø ìshut ìgv̀n íe. Wamekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø Luka lèga 9 tut 25 yv́ng namaq nø muqlàng yarvgaq shvngbe kaq lúnò ínìgø pvlacè vmv́ng kèní nø kapà vchu vl ma wa nø shø̀n ò mòngkà kaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. David í nø Goliat tø̀ we mvgvm pè svng angí dá ngò lòng nø Gvray kaq kv́mshì we, Gvrayó ana pawa kaq lúnò nø Gvray nvng vrá vl rvt gø angí dá ngò lòng íe. Vrá nø Satan pèí nøngmaq kaq wedø dvløtò rvtø̀ taq Satan pè kaq nøngmaq vkokvng vmíng vkvng zí mvdaq we tvrà v̄le. Satan pèó kà kaq tá mvdaq we tvrà rì v̄le. Wamekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Jùm lèga yv́ng nøngmaq kagvp angni nv̀mlat lèga yv́ng yv́ng lúnshì we rvtø̀ yv́ng Ewa í nø bø̀í dvløtò kà kaq angí tāò rvt nø Gvrayí dvkv́mò v́m mvdá wa we shøngshí kà gø angí v́m rvt nø mvrà wáshàò tvrà kaq nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wedø v́mlv́m aqlv́m tvrà taqkèní dvløtò rvtø̀ mvrà íshá we tvrà rì Gvrayó kà mòngkà nvgøp taqkèní leshì we tvrà kaq nøngmaq mvtā we rvtø̀ taq mvrà wáshàò vjā we tvrà rì gvzá nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervt nø yadø v́mpà mv́m vnvtshì we rvtø̀ yv́ng nø téwa Gvray nø nøngmaq nvng vrá v̄le. Gvray nø nøngmaq kaq shúngshì Gvray íe. Gvray nø nøngmaq kaq shvlutò Gvray íe. Gvrayó mòngkà nø nøngmaq kaq shvlutò lòng íe. Gvray nvng vrá vl kèní nøngmaq nø nøngmaq kaq dvløtò Satan pè kaq gø dv́ng lúnshì wa we tvrà rì shvngbe kaq dvdvmò nø lúnò nø vjú røtshì nø téwa Gvrayó jejú kaq lúnshìlv́m dvpvt yadø v́mpà mv́m vnvtshì we rvtø̀ kaq shvngø̀mré kèní tvnu lòng íe. Yalòng shvngbe nø pvlacè chutchv́ng we tvrà nvng gúngshà chutchv́ng we tvrà lúnlv́m dvpvt lv̀ngdø̀m Gvrayó dvciq gønshaq lúnlv́m dvpvt mv̀ng íe. Wamekaq dvdvm lúnshì we tvrà íe shvngbe kaq wa.